bapiti kakonyo urang ba urusi lupo pari wa balon barisi. Apa guna dek urang banyak pandailah tentu nan ketuladan usah bagati si diri awak ko jaso urang nan diharokan janganlah sampai yang ngota bali nan jadianyo abih tajuan nan kasan saya si badan diri seso mangko manyasang. Janganlah sampai ongonyo tak bali nan jadianyo abi tajuan nan kasan saya si badan diri seso mangko anyasang. Apa guna dek urang banyak pandailah tentu nan ketuladan usah bagati si diri awak ko jaso urang nan diharokan janganlah sampai yang ngota bali nan jadianyo abih tajuan nan kasan saya si badan diri seso mangko manyasang.
nan jadi